l'arrivée du chasseur. Là, le blond chevrier, sous son chalet de pierre, du foyer, en sifflant, détournant la chaudière, aux lueurs du malaise, odorant et fumeux, promenait ses regards dans le lait écumeux, que d'un œil satisfait longtemps il considère, s'applaudissant tout haut de sa voix solitaire. Entrez, dit le berger, ranimant la clarté des tisons, et pour voir se passant en nuitée, ses obliques regards erraient dans la fumée. Mais à peine au foyer la flamme est ranimée, qu'une clameur subite et lugubre, 3 fois, descend de la montagne et roule au fond des bois. L'écho, longtemps ému, peuplant ses solitudes, remuait sous les rocs d'obscures multitudes, peuple accumulé dans les jours du chaos, pour crier. Le désert lui-même est sans repos. Le pâtre, cependant, sous son chalet de pierre, tendit aux voyageurs sa main hospitalière. Déjà du gai foyer le rayon clair et pur de la hutte mousseuse argentait le vieux mur. Vers la cendre bleuâtre accroupie en silence, ils attisent le feu que l'orage y balance. Parmi l'épais brouillard qu'un vent bruyant et froid refoule à chaque instant sous les lambeaux du toit. Son hôte épiant la muette colère. « Où vas-tu » dit le pâtre, et sa longue paupière voilait le clair azur de son œil curieux. L'autre lui répondit, sans relever les yeux, « Mon âme est endormie. Elle aspire en voyage à retremper sa foi dans l'éternel orage. » Et sa main désignait les fêtes crénelées, des châteaux du désert au ciel accumulés. « Frère, crois-moi, là où jamais l'âme ne doute, et dans sa noble extase, aux Alpes, elle écoute. Se rencontrant au loin par le vague désert, les promesses des cieux, les cris des déserts. Mais la mort, dit le pâtre, la mort, qu'elle vienne. J'aime sa voix sublime et sa lyrique chrétienne. Vienne l'esprit d'orage, ami, je veux demain monter à sa rencontre et croiser son chemin. Ton audace est folie et tes vœux sont blasphèmes, dit l'autre, et ses 2 mains voilaient sa face blême. Sais-tu qu'en temps d'orage il descend de ses monts, un chasseur colossal, digne ami des démons? Tu mens, dit le poète, et puisqu'il faut le dire, s'il vient un ange ici, c'est l'ange de Malire. Ouais, Malire, en ces lieux où s'égarent mes pas, lui demande la foi des champs ou le trépas. Mais à peine a-t-il dit qu'une épaule pesante ébranla par 3 fois la porte palpitante. « Ouah » dit le chasseur, « c'est l'orage. Ta voix, des rivages du lac est montée en mes bois. Ta plainte a des échos dans mon cœur solitaire. Ouvre, de ta douleur j'ai compris le mystère. Sur mon âme, c'est lui, dit le pâtre à genoux. Qu'il vienne cependant, je ne crains pas ses coups, car je sais à qui croire au fort de la tempête. » Alors, auprès du foyer penchant sa blonde tête, et présentant sa Bible à la pâleur du jour, dans la page divine il lut avec amour. Le rire du chasseur accueillit sa lecture, comme pour étouffer la voix de l'écriture, sa voix de l'avalanche ou le mugissement. On eût dit dans l'abîme un vaste éboulement, les chariots d'errants d'une armée en défaite, roulant par les vallons dans un vent de tempête. Mais, ô surprise, il entre, il s'assied au foyer, un souvenir du ciel son front paraît briller. Rien n'altère détresse cette chaste harmonie, primitif hyménée où l'âme au corps uni, l'un et l'autre toujours s'empruntant leur clarté, sous le double reflet d'une même beauté. Quelle pâleur! Pourtant,
La mort qui s'y révèle n'a pas encore éteint sous sa froide prunelle l'amour de ses yeux bleus par un songe voilé. Ses cheveux sur sa nuque en anneaux sont roulés, tandis que sa main gauche, appuyée à sa hanche, dissimule du sang sur sa tunique blanche. Ses doigts sur son épaule ont aussi déroulé un ténébreux manteau par la neige étoilée, symbole des frimas et de la nuit austère, dont s'enveloppe aussi à la cime de la terre. Mais près d'un clair foyer, ce manteau long et noir imitait les lueurs des montagnes du soir, lorsque l'Alpe, en dormant son riant Élysée, couvre sa tête en fleurs d'un voile de rosée.